Þá sagði hann, Hverju Guðs ríki líkt, og til hvers ég að líkjast því, það eins og sinnepskorn sem maður tók og kastaði í garðinn sinn, og þar óx og vaxaði mikið tré, og fuglar loftsins að í grænum þess, og sagði hann, við Hverju ég að líkja Guðs ríki? Þá eins og súrdeig sem kanna tók og faldi í þremur meilum af mjöli þar til atalt var sýrt